To ama khan atia to KVK te jai ase. Sai thakibi, iman bhal jaga jai kena dikhai dibo. Now we are leaving for KVK. Okay, now we are leaving. Jai ase dei. To etia moi khan jaga te pahunchise. Moi tui khan ke dikhai dibo. Now finally we have reached the place. So I'll show you the place. Etia moi ekta jaga te jai kena dikhai dibo. Let me go and show you. Etia moi jai kena kunba khan dikhai dibole ase. Etu yate toh hoile toh like vegetables, animals khan sob yate para pali thake. So garden, moi etu khan ke etia dikhai. This is poultry demonstration unit. Aru age te loi jabo de. I'll take it. Wah, soon fruits khan bishi olai ase. Ah, look at the fruits. Wah, bishi bhal ase. Very nice. Papaya. Papaya. This also for KVK. Gahori laga farm ase etu khan toh. This is piggery demonstration unit. Piggery demonstration unit la ase etu toh. Gahori khan tai khan yate para pale. Etu khan toh sob vegetable hali kena ase. They have planted vegetables. Yeah, look at this fruit, man. The fruits sabi toh bishi. Wah, uphale bi bishi olai ase de etu fruits toh. Sob KVK laga hi ase. KVK laga ase. Sabi, wah, fruits toh. Fruits laga bagan ase etu. Iman bhal ase, it's very, very nice, man. Moi KVK para etia murgi loi kena jai ase. Bishi bhal. Jaga toh bishi sundor ase de. Really, it's a nice, beautiful places. Wow, great. It's great, man. Really, it's beautiful. Just look at the mountain there. Very beautiful. Bishi bhal ase etu. Mountain khan toh sabi toh. Bishi bhal ase. She's bringing chicken. She bought chicken. Tai chicken kini kena ani asile. To moi khan etia jai ase. We are going back from KVK to our place. To moi khan jai jabo de. Sob manu bohi ase. Na, jai jabo de. Okay. Let's move. Let's move. Okay. Jai jabo. Sabi de, back kura sabi de, please. I'm taking reverse. Please check it. Okay. Let's go. Yes, we're going now. Jai ase moi khan toh etia. Bhal jaga ase de, bishi sundor ase de etu KVK te. Murgi khan bi yate, rasta toh eneka jungle te ase. Ki koribo? KV laga farm bi ase, KV laga farm bi ase, murgi laga farm bi ase, piggery bi ase, poultry bi ase, aro fruits khan bi bishi ase. To moi jai kena etia bhat khai kena jai jabo. Now we'll go and have our food and go back to our home. Bhal para khabi de. Bahut ase sabji. Feel free, okay? Pork, gahori mangso, chicken, rice. Aro moi ekta kiba kobo, apuni khan jungle te hoile bi, rasta te hoile bi, kot kot jaile bi apuni khan pata para bhat khaise koile, aro nohoile kiba bhat khaise koile, etu khan tu any jaga te naphelabo de. Jodi apuni khan dustbin nathakise koile, to polythene bag te hali kena, ghor te ahi kena phelabo lage. Khai kena eni naphelai kena eneka dustbin ekta na eneka te rakhibo lage de. To ama khan nimite ase. Ba, etu ase eman fruits olai ase oh. Look at this fruits. Well planted pineapples. Khuri rakha jaga ase. Firewood. To moi khan etia National Highway punchise. Etia moi khan ghor te jai ase de. Etia moi khan poila ekta bomb blast ase. Etu jaga punchi ase. Ha. Zoyo. Zoyo.